Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ бүгүн биһиги Дьаҥхаада нэһилиэгэр Төхтүр сиригэр-уотугар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кэлэн туруо. Маннаттан БК Строй диэн тутуунан дьарыктанар тэрилтэ баар. Ол салайааччытынан буолар Василий Борисов. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ кинилэр бу пенополистирол оҥорор буоллулар. Онон Баһылай дорообо. Дорообо. Дьэрэ хардара дьоммутугар кэссиэххэ мен холобур бастакытын көрөбүн бу полистирол хаддан оҥоруллан таххаран ону мин көрдөхпө бу бу биһиэхэ изначально кыпкара кэлэр бу хакастаан ылабыт кыпкара гранулалар бу гранула диэн буолар полистирол диэн хааһы курбутун курдук кыпкарагай кыпкарагай буолар эбит манныгы тэһинэр бөҕө хакастык буола аха бу бүтэн эрэ хакасты бу мантан ыламмыт Кутабыт, киилэннэн кутабыт. Технологиятынан буоллаҕына, то кубка хас киилэ буолуохтааҕын онон кутан оҥоробут. Киилэннэн мээрийдиибит ыйааһыҥҥа, бу биэдэрэ мунньабыт, уонна ыламмыт манна кутабыт. Кутан бараммыт үллүннэрэбит. Паар ыытабыт, күүстээх паар. Бу паронакопитель диэн баар, парогенератор диэн баар бу. Бу манна паар оҥорон бараммыт дьэ манна ыытабыт паарбытын. Паарбыт бүтүөр дылы үлэлиибит. Мантан паарга үллүннэрэн бараммыт дьаарыйабыт. Антыйбытын арыйан бараммыт дьэ манна үллүбүт гранулалар таххаллар. Ээ. Модьаллар. Баччыгый буолаллар. Манна үллэн таххаллар, уже почти кураанах таххаллар. Манна таххан бараннар эмиэ бу куурдулла куурдуллалар бу туоха накопительга бараллар. А, турбаннан. Турбаннан бараннар. Ага. Итиннэ биир күн сытар. Ээ, бу паар биэрэр туп оһохпут бу турар да? Бу турар, аха. Ол онно оһоххо отто уу кутабыт. Онтон паарданан манна кэлэр, манна паар мустар. Бу паара генератор була. Манна мустан баран, дьэ манна биэрэбит паарбытын, манна эмиэ паарбытын. Барыта паарынан үлэлиибит. Ээ. Уу ыйга тэп күҥҥэ 2-3 бочка бар. 2-3 бочка барар манна. Ичи кырыгыраан олорбут бу бу Улаатан тахаллар буолаа дии. Улаатан тахаллар. Онтон манна барда. Манна биир күн сытар. Биир күн сытан баран дьэ манна аҕалабыт аны билигин аныскы күнүгэр. Бу уже үлэлээн бүтэр. Үлүннэрэ Биир күн хайаан да ытыырахтааххын диэн. Хайаан да ытыырахтааххын. Ата халгына сиигэ көтөр. Ол кэннэ биирдэрэ бу үлэлээн бүтэр, аныскы күнүгэр уже үлэлиир. Блок форма. Маны улаатыннарбыппыт специально под сип панель диэммит. Размерынан сип панель размерынан буолун диэн. Вот манна кутан бараммыт эмиэ паарынан үлэлиибит. Эмиэ паарбытын оһохпутун оттобут, эмиэ чауу хачайдыыбыт. Ол кэннэ манна илдьэммит кутан тобус толору кутабыт. Тобус толору кутан бараммыт дьэ паар ыытабыт. Оччоҕуна дьэ бу үллэн таххар. Бу бэйэтэ эмиэ кыратык үллэр, манна киирэн баран. Оччоҕуна кириэстэнэр, кыратык үллэр. Тобус толору гыннахпытына бу кыбыс кытаанах буолар. Шаригы кырдык кырдык улааппыт. Маны бартан сабан кэбиһэбит, ону барыта арыллар. Оннук хабан кэбиһэллэр. Ата маннык арааһынайа баар буолар. Форма. Те үксэ кыра буолаллар. Ото бу стандартная эһи холер буолахчы размерга да. Хатта сип панель кенер. Стандарт таар улахан биһиэнэ. Ээ дии. Ол иһин маннык мээнэ хуох бу размердара кыра буолааччы. Мантан кэлэр. Бу улаатыннаран биэрдииттэ. Ити хайаҕастарынан паар хорох хиринэн киирэр, хорох хиринэн таккамырыктаах. Бэйэтэ эмиэ туспа технологиялаах. Оны тутуһаатыбыт. Онтон булла мантан таххан баран аны бу манна турар. Эмиэ биир күн туруорабыт. Эмиэ сиигэ туга көттүн диэммит. Бу манна бартын дьаарыстыыбыт. Дьаарыстаан бараммыт. Сүө кыбыс кытаанах буолла. Оннук эбитти. Плотный, плотный бөҕө буолар. Стандартын арыый да плотный гына хатыбыт бэйэбит сыыспа курдук. Кыра гына астахына аны башы батарея сылдьар буолуон сөп. Тугара тиийбэтээнэ хайыыр, араастыыр этэ. Хаппырыыс соҕус. Бастаан иһин табыллыбат кэмдэр бааллар. Элбэх, элбэх булугу буортугун. Онтон токкуйдаан хайаан ыйы быһа, хас ыйы быһа кыра-кыратык үлэлиэтэр этибит. Буортугун ымаарыбыт. Онтон дьэ уже билигин хатыыр буоламмыт ин үчүгэй. Хатыыр буоллаххына үчүгэй. Болотунай буолла дьэ. Манна куурдабыт эмиэ биир күн. Ол кэннэ уже дьэ быһарбытын хаҕалыыбыт. Манна уура-уурабыт быһабыт. Онно хакаастыыллар размерынан дьоннор. Уоннаах, уон биэстээх, ким эрэ хүббэлээх, ким эрэ арыый да кыра гынар. Бу Туруорун бераҕат Нихром диэн тугуналам быһабыт биһи. Туруораммыт дьэ. Мээрэйдиибит. Бу тураллар барыта. Барта мээрэйинэн. Мээрэйин эмиэ үчүгэй гына аһатыбыт. Бэйэбит сип панель оҥоробут, ол иһин бile геометриятын үчүгэй гына аһатыбыт. Та хороҕор кыратык кыра туоттаах буолар гынан бар. Та үчүгэй гына аһатыбыт сырыы аайы. Бартын көрөбүт. Инник оҥоһуллан таххар диye. Аха. Дьэ бу кэннэ уже дьон ылар буолла уже скотчтаан бэлэмнээн кэбиһэбит. Уонна дьэ таһырдьа таһаарабыт. Хайаан да ол биир күн сытан куурдаҕына үчүгэй буолар буолаа дии. Онно Ситэ куурбатаҕына? Ситэ куурбатаҕына манна быһын да быһын буолар, сүрдүк быстыбат иин буолар. Сүрдүк хайаабат быспат. Тугун барыта ажана ажан да ажан буолар. Дары быһын көрдөрүөххара. Хаддах быһыллар эбити. Кэтээ түһэбит. Мээрэйдиибит. Мартын мээрэй. Көнөтүк, көнөтүк, көнөтүк ытыктах. Та, онно ылан ыытан кэбиһэбит. Кэтитин эмиэ быһар эбит да? Аха, кэтитин эмиэ быһар. Эй, диэ, буруо хыппоҕотаххары. Аны вырежкалаах буолаа дии. Олорон иһэр. Мана эм би киһи көрөн турар. Те пока вытяжкабытын араардыбыт. Та манан бартын оборо туруохтаах. Ээ, сөп сөп. Маннык быстан бытааммааты бара. Итии борбула халлар ылан быһаллар буолаа дии. Аха. Аныгар кыаатык бытаан баатык быһар. Хас алтаны оҥорон таһаарар да биир Алта штука. Отон размерыттан. 15-тээх буолар түөрт таххар, сүүрбэлээх буоллаҕына үс таххар. Маннык торсуопкалыыбыт эмиэ барыта. Оттон маннык төһө дьон хамаҕатык ылар буоллаҕа дии. Ылалла. Хамаҕатык бары турар да. Отору-отору материал хакастааһына буолар. Аха, отору-отору материал хакастыыбыт. Хантан аҕалаҕыт? Владивосток. Владивостоктан аҕалабыт. Хакастаан Кытайтан киллэрэллэр Биирдии тоннан эрэ аҕалабыт. Кытайтан киллэрэллэр. Сертификаттаах туохтаах ону барытын ыыталлар биһиэхэ сертификаты. Китайскай сырье то үчүгэй. Биһэ нууччалар нуучча киэнимэ бар, ангарский диэн. Ол арыйды бытарыйа сылдьарыйын. Та дьигинэн туга биир буолла. Уонна бу туох диэн, били не горючай диэн. Уоту туһаайдаххына кини ыллын да умуллан хаалар бэйэтэ. Умайан бара турбат. Сэрэхтээх буолу өттүнэн үчүгэй эбит да. Ол иһин. Оны ол иһин китайская мела хатылла дьоннор. Безопасность Вот, да, китайский. Он бу били бытарыйа дьыба муннугай китайская. Ол иһин китайскайынан пока үлэлии хатыыбыт. Онтон Үлтүрүйэ албат иһин. Сөп-сөп. Төһөр буллай? Оҥорбуккут? Хас, почти алтыс ый буолла. Эй, хаҥа халаана. Ата үс ый почти те бэрбиэккэ туга барбыта. Разведка. Ажанаан, хайаан дэ. Атаабаккабыт. Дробиккалы дробиккалы иккистээн быраабыт. Били бороволуут буоламмыт дробикка тугун сүрдүк хайыы тип. Онтон дьэ хатаатыбыт диэн бараммыт уже билин сүрдү оҥоробут. Атыыга таһаара таһаардаххыт Атыыга тоһороҕун бэйэбитигэр оҥоробут. Эй, панельга диэ, зип панельга. Ата билигин атыыга диэн ылаллар. Үчүгэй да? Үчүгэй билигин отон туохтуллар. Панель туга суох били. Размер аҕыйах оҥорор киһи ол иһин. Билигин хакастар иһин бааллар. Кыралаан. Ону бэйэҕит тутуунан дьарыктанар буолан Билигин сотору саас саас уже хаҕалыахпыт бэйэбит тутуубутун. Былырыын иһин аҕыйах дьиэни туппуппут. Икки да үстүү дьиэни, икки үс үс дьиэ туппуппут. Биир гараж, уонна чэ биир пристрой. Кыралаан бэйэбит эмиэ хаҥардыы бартын хайаан эрэбит. Оччоҕуна тутуунан дьарыктана сылдьаҥҥыт идея киирбитэ да? Вот, аан бастаан идеябыт туох этэ били? Пилорама үлэлэппитим манна. Пилорама үлэлэппитим. Онтон буоллаҕына мас хайыттарбыппыт дьоҥҥо, онтон дьэ уже били туохпутун атылаһан-атылаһан уже инструмент, оннук манна атылаһан бараммыт. Онтон аны онтон сип панель оҥорбуппут. Ол сип панельбытынан барыппыт, онтон онтон оннук баран уже здание туттаммыт. Кыһыннары хаҕалыахха диэммит хаҕалаан киирэн барбыт. Кылаас оҥоруутунан. Ото туга сыала диэн туох диэн. То бартын бэйэн бэйэн хааччынар курдук гына. Атласпак гына. Оннук бытан Производство. Барыстах диэн. Ата сыал хорук туох булла дии уонна. Били нэһилиэккэ үлэ миэстэтэ таһаарыы диэбит курдук. Тонаар туох бюджет эрэ үлэ үлэтэ буолла дэриэбинэ иһигэр. Оннук ба. Ол иһин хим би производство маннык туохха үлэлиир буолла дии уже бу биһи үлэлэтэ сылдьабыт дии холобура. То уонна куораттан чугаскыт, Бэстээхтэн чугаскыт. Ол иһин туох баар? Условия иһин баар. Бородуксуйаҕа бара турар буолар. Хамаҥатык. Бара турар. Спрос баар онтукары. Онтукута шөй буолаа дии. Төһө киһи үлэлиирий? Ата билигин пока бу манна төрдүөбүт. Онтон була уже саас үлэлии такыахтаахпыт бары. Сип панельга, маска, пилорамаҕа. Быйыл быйыл уонча буолар буола. Ээ, уонча киһи үлэлиир дии. Бары олохтоохтор, төхтүрдэр да. Олохтоохтор бааллар, табаарыстарым бааллар, көмөлөһөллөр. Оттон со временем билигин барытын базатын оҥордохпутуна уже оннук буола. Үлэ миэстэтэ таһааран уже олохтоохтор үлэлиэхтээхтэр. Бэйэбит манна үлэ элбэх. Туох элбэх. Былаан былаан элбэх. Тэрээһин өттүн кыайар буолаххыт. Материал ылыыта кэпсэтии. Үлэбит былаана туга элбэх. Хайысхата дьигинэн нырга элбэх була. Бу полистиролунан да аҥардас ону манан оҥорон таарыахха да сөп. Просто билигин бу грубо маннык сип панельгар оҥоробут пока. Онтон дьиэбитин дьиэ оҥорон хаалыахпыт. Билигин уже табааннары кытары үлэлэһэ дьабыт. Вот пока рассрочка кредит эрэ диэбит курдук. Ылан бу туттубуккут да? Ох, уже нэһилиэнньэ хайыбыт уже. Рассрочка кредит үлэлиибит диэммит уже. А, биэрат материал. Материалбытын. Холобура сип панель. Рассрочка ылылар да, например, оттон дьон гараж да туттар, дьиэ да туттар булан. Кыра да наада буллаат. Онно ыйаайык кыралаан төлүүр. Көрдүк. Аа, шөйдü. Ес ес курдугулар булар. Аразы ууран биэрэр ыархан буолар. Так, оттон былааммыт элбэх. Кэнники манна элбэх производствоны оҥороору гынабыт. Баһаҕалааһына эрэ диэбит курдук пока. Оттон хаччы киллэрэр тугун оҥоро сатыыбыт. Онтон уже хайдыга эрэ барабыт. Онно олохтоох бюджекка эмиэ хаччы киирэр буолаайыбыт да. Оннуттан нэһилиэнньэ өйүөн наада. Нэһилиэк дьаһалтата бар да. Нэһилиэк дьаһалтатын өйүүллэр, бааллар. Эсканаар. Вот. Кини үөрэр бо. Үлэ миэстэ тахсар. Үлэ миэстэ тахсар, онно производство баарын тухары. Бээтигэр да туһанарыгар даҕаны. Батта. Үрдүттэн олорон. Оннук булаады. Тоту үлэлии хатыыбыт. Туох баарына оҥоро сатыыбыт. Оттон дьэ бу оборудованиеттан сыаналаах буолуой? Хантан булан, хантан? Ата бу туохтан Амурскай областан кэлбитэ. Онон аҕалан бараммыт туохха манна туруоран бараммыт аан бастаан бу бетонун куппуппут. Бартын атлаһан илиннэ. Аҕыйах күнүнэн кутан бүтэрбиппит. Ол кэннэ манна аҕаламмыт туруорбуппут бардын манан туруохтаах диэммит сразу же. Онтон дьэ бу бэйэбит сип панельбытынан оҥорон таһаарбыт. Хыаналаах барыта оттон ол тугу оттон ол үлэлээммит бартын бэйэбит туохпутунан хайаатах. Кредит им буотах. Оттон бу здание хайыйбыт иһин биир кыра кредит баар этэ. Онтугайбыт баар, билиин да баар. Оттон өйөбүллэр им бааллар дии. Олон туһуммуккутун? Туох улахан өйөбүл диэн хуа ханна даҕаны. Барыта иһин биир кредит эрэ өйөбүлэ. Онтон онно ол сыаххын наада барыаххын кэлиэххин бириэмэ буолла. Биһи сайыммыт кып-кылгас. Барыта бу ыга турар. Күһүн кэлэр, уже күһүн киирэ охсуоххун наада, онно ол сүүрэ дьыбаккын. Ол иһин ол онно дьэ уже боростуой кредит ылан кэбиһээн. Онно ол сүүрэ сырыттаххына бириэмэ барар ба. Ол иһин барыта инник гынаммыт бэйэбит күүспүтүнэн хайыһатыыбыт да. Оччоҕуна бастаан ол туохтан пилораматтан хаҕалаан бараҥҥыт онтон үөлэнэн эргитинэн эргинэн барытын манна пока хайыһатыыбыт күүһү сайдарбытыгар. Онтон дьэ уже иһин кыаҕардахпытына уже үчүгэй хамнастаныахпыт диэммит. Аны эрэллээхпит. Төһө объему оҥороҕутуй холобур? Төһө элбэх холобур биир сакаас киириэн сөп буолар. Тэрилтэлэр иһин сакаастыктан сөп улахан. Маннык тэрилтэлэр сакаастыыллар. То ыйга холобура хастыы куугу диэххэ ыйга сүүсчэ куугунан ыллаххына сүүсчэ куугу оҥоробут буолла. Обычно пачканан пачканан хайыллар. Холобура төрдөн беһон кубу хайыллар, ол ол төрдөн беһон куб биир неделя, балтараа неделя болар. Оччоҕуна ону уһатан мараммыт где-то ыйга сүүстэн таха куб болар. Сүүстэн таха куб оҥоробут. Холобур дьиэҕэ тиийэри оттаан көрөр буолаха? Полный дьиэ тиийэр ба. Кинилэр сиип оҥордохторуна биир туохха 6-15 таанан ыллаххына түөттүү панель биир туохтан ча ча полный дьиэ буолар. Холобура оҥорон таһаардаххына элбэх дьиэ таххар буолла. 100 кубтан да? 100 кубтан элбэх дьиэ таххар. 100 кубтан хас 400 панель таххар буолар почти. Биир кубка түөт, биир кубка икки сүүс почти ону 200 панель таххар. Олортон. Ол 200 панель диэн элбэх буолуо. Сразу оҥорон бүтэрэллэр оны аҕыйах күннэ. Хас дьиэ, хас дьиэ? 200 панельтэн холобур хас дьиэ болар ол примерно? Биир биир дьиэ сүүһү кыайбат буолла. Сүүсчэ хадда дьиэ оҥороллорто икки этээстээх. Холобур 30 хасара штук, 50 штука мосталыын потолоктуун кыра дьиэ барар холобура. 50 штука. 50 штука тиийэр, спокойно тиийэр. 30 хасара буолааччы. Арааны ким эрэ муосталыыр, ким эрэ муосталаабат, ким эрэ потолоктуур, онтон онтон тутулуктаах. Ата орто биир этээстээх дьиэ бүһөн устуука барар диэбит. Примерно оннук барар. Ол аата 200 штукан? 200 штука түөрт дьиэ болар. Түөрт дьиэ болар. Дьиэ болар, спокойно болар. Хэтте да хэтtelээх диэ кутта. Оны кэнники кэмҥэ оттон сип панелин туттар киһи элбээтэ. Ото биһи былааммытыгар именно туох диэн сип панелинэн эрэ хайыахпытын баарабыт. Онно били үчүгэйдик таба хайыы курдук бартын технологияны тутуһаммыт сип панелинэн эрэ оҥороору гынабыт. Именно брус, лафетинг буолбакка чисто сиибынан оччоҕуна били тоҕо өттүгэр хайдан иһиэхпитин баарабыт. Сип панель вытяжката туга бартын хатыыр буолар гына. Маннык сии киин улаханнык хайаабатын гына. Билигин дьиэлээх дьоннор бааллар, икки этээстээх, гаражтаах. Ныр үчүгэй олороллор, сып-сылаас холобура. Потерята иһин суох буоллаа дигини. Батареяларын арааран кэбиһэллэр уонна сып-сылааска турар. Оннукка уже сиик да туох да суох буолар. Боростуой үчүгэй салгын буолар бұл. Вытяжкалыыллар кыракый. Вентиляциятын кыйаханаады буолаахта. Вентиляциятын, это улахан вентиляциялаабаттар даҕаны. Просто били иппитии буоллаҕына эрэ кини били паар үөскэтэр буолар, сиик үөскүүр буолар. Онно улахан оннук сиик үөскээбэт. Гаражтар Онон маһынан туттар наарыгын тэпчики буолар. Тэпчики. Хас төгүл тэпчики буолар. Тэ биир холобура маннык под ключ где-то биһи былырыын суоттаабытынан хэтте үс биэн боростуой. Оттон, конечно, бартынан оттордохо мөлүйүөн хасар буолар алта алталаах. Мөлүйүөн сүүс диэбит курдук примерно быһа холоон эттэхэ А так, оттон буруһунан көрдөхпүтүнэ тыһыына буолла. Мөлүйүөн 600 аҥардас көндөйүнэр оҥороллор. Оннук ба. Ол иһин оннук эмиэ туохтаах. Уонна бу маннык сип панелинэн киһи конструктор курдук хайдах баар оҥорор. Хайдах баар дьиэни оҥорон таһааран конструктор курдук буолла. Ол иһин. Онтон бурускар эмиэ хас хостуургун хайыргар сыаната үрдээн иһэр буолаа. Оннук барыта үрдээн иһэр. Уонна мас сыаната да үрдүк. Олобура билин элбэх дьиэ баар билин уже сип панельна ол иһин хотору биир хайыа аргы айтык көһөн иһин биһи үйэбитигэр баар шөбаатык туруо дии саныыбыт. То үчүгдүк оҥордохторуна сүүһүнэн сыл турар дииллэр холобура. Оҕуруу уйун маннык дьиэлэр элбэхтэр буоллаа. Аны көрөбүт эмиэ ютубка онно манна көрөбүт хайдах оҥороллору. Тымныыга ин тулуйарын иһин дакастаан эрэр быһаахта. Билин уже дакастаан эрэр. Оҥоруута да түргэн боростуой. Тоҕо гараж гараж туттаҕым буоһун биир. Гаражка уоннаах сиибинэн обычно оҥороллор дьиэҕэ уоннаах арый да туох оҕус кыра оҕус курдук. Тыас да иһиллэр хайыта 15-тээх үчүгэй оҕус уонна плотной оҕус буолуон наада бу полистироллара. Обычно били кыра буолла эмиэ туга тыаһы иһиллэ сылдьар буолуон сөп. Арыйдааны туга шумоизоляцията кыра буолар. Ол иһин плотной оҕус гына сатыыбыт. Вот. Бартын качество оҥоро сатыыбыт. Биир кэнники качество иһин биир барыт сыаналанар буоллаа дьэ. Ол иһин качественный оҥоро сатыыбыт. Оннук бо. Качественный буоллаа дьон ылар буонна. Олор этэрбэс радио төлөлүүр диэби курдук. Истиэстиэлэр, эй онну үчүгэй баҕайы панель баар эбит диэн курдук буолаа дьэ. Оннук. Ол иһин Оччо иннигитин оҥорон таһаарыыны өссө элбэтэр былааннаах буолахта. Элбэтэр былааннаахпыт да быйыл сип панельбитинэн оҥоруохтаахпыт. Дьоҥҥо мас кэрдэбит, это мас хайыттаран биэрэбит. Улахан үчүгэй пилорамалаахпыт, многопил диэн. Вот. Уонна бэйэбит бу туохпутун оҥоробут. Та башы былаан быһыытынан ол били оуспуну иһин бэйэбит оҥоруохпутун баарабыт хайда боруобула. Та былааҥҥа баар. Ол токкуйдун аадьа гынан баран тонна эмиэ хаччы наада буолар барыта хаччытыгар тиийэн инньэ. Дигинэн Оуспу диэн маһан мас опилкатын. Урут туохтан эрэ кыратта хаҕалаатахтара иһин мин барыта. Оннук ба. Разы улахан заводтан оһолуотах буллаачы. Онто пилорамаҕытыгар иһин мас Биһи дробилка буппут былыры. Ол дробилкабыт дробилкалаабытынан холобура боруобулаан көрөөрүнэбит тугура. Та кыранаамыстан. Оннук кыраттан хэмии бартын бэйэбит с нуля хаҕалаан онну үөрэтэн иһэбит. Ол иһин онон үчүгэй. Билэн-билэн иһэбит буолла. Туох хайдах оҥоһуллуохтаан сыыһалартан, иһин биир сыыһалартан үөрэнээн дьана хайыы иттэ. Бэйэҥ туох үөрэхтээххиний? Бэйэм сварщик үөрэхтээхпин. Ээ, ол иһин сыаннах булаан. Та тимир өттүгэр иһин оннук оҥоруу тугар проблема суох. Бэйэҥ сваркалаан. Сварщик буола эмиэ үчүгэй. Туохтан дэннибэккин туора оҥоһуллуон наада була сваркалыгын, хайыгын бээ. Мас да өттүгэр уолаттар үчүгэйдэр, бэйэм да үчүгэйбин мас өттүгэр. Оччоҕо көрөрдөххүттэн үлэлээн-хамсаан Эдэр дьон үлэлээтэхпит диэн. Бу манна Төхтүргэ олоро кэлэн бараммын уже бэйэм манна күтүөппүн. Олоро кэлэн баран үлэлии киирбитим. Зоккоһунан биир үлэҕэ Николай Федосеевич диэн директорда. Ол онно чэ, онно эмиэ элбэх билиини онно ылбытым эмиэ. Ону дьэ үлэлиибит. Үлэлэтэ директорбит бэйэтэ эмиэ хаһаайыстыбанник баҕайы. Ол онтон дьэ уже хайаан үөрэнэн дьэ үөрэнэн хайаан опутуран Ааганным эмиэ үлэһит. Бөҕө ол иһин барыта онтон киһи хайыыр били. Премьер ыла хайаан уже киһи үлэлиэн эрэ баҕарар диэбит курдук. Үлэлээтэххэ туоратахха. Син биир үлэлээн эрэ хаччаланабыт диэн оннук баар. Ол иһин үлэлии сатыыбыт. Ото бастаан син биир ыарахаттардаах баа буллай. Бу бу быһыгар да. Ыарахаттардаах баа булла. Ону ол ыарахаттары хайыыбыт да. Онноор буолуох туохтаах дьоннор бааллар диэммит проблемалаах туохтаах дьоннор бааллар буолла. Ол иһин биһи спокойно сыһыаннаабыт бартыгар. Сыыһар киһи үлэлиир Үлэлиир киһи сыыһар диилэр. Үлэлиир киһи сыыһар. Син биир ол сыыһа оҥорон дэ туора таххар буолар. Ол иһин бартыгар дэ спокойно сыһыаннаабыт. Главное оҥоро сылдьабыт, үлэлиибит, оҥоробут. Оттон хакастар хатта-хаттан кэлэллэр, киирэллэр. Ата биһи туохха, туох диэххэ объявление доска, WhatsApp нөҥүө Тэ билин уже хайа ыыппаппыт уже били постоянно ылар дьоннор бааллар. Онон дөһөп буолабыт диэби курдук. Оччо элбэҕи оҥорон таһаарбаппыт син биир. Холобура. А так эрдэтинэ заказтаа биэрэллэр. Уонна ол ону уже биһи оҥоробут. Уже неделя иһигэр холобура 200 сакааһы оҥоробут. Уонна кэлэн ылаллар бээлэрэ. Багажтаргыт эргин дуу? Ат билим куораттар бааллар, ол атын эҥэрдэр атын улуустар эмиэ бааллар. Билигин сиип панель оҥорооччулар элбээн эрэллэр. Элбээн эрэллэр. Олор ыйыталлар, акаастылар боруобалыыллар. Үчүгэй диэбит дьон иһин биир ылар буолла холобура. Уонна сыанатын арыйда биһи чэпчэкигэ хайыһдьабыт пока. Ото онно хорохтор билигин аннарааттан алтар олороллор баахти, онтон мантан сиптэрэн ди үксүлэрэ. Манна улахан оҥорооччу суох буолаабыт. Бу манна суох. Улахан ото дьаһаҥа баһалаан эрэ бүттү. Маннык пашы производство диэни баһылыкка наада булла. Ман дэриэбинэлэргэ туохтарга ча. Киһи оҥоруон үлэлиэн хөп була. Барта бу холобура бу уот уот өттүнэн хин проблема суох курдук. Тардан биэр Якутскэнерго Дьэ үчүгэй диэххэ ол өттүнэн. Бэрээдэк оҕустуу үлэлииллэр, үчүгэйдик үлэлииллэр ол. Уоппутун тардан биэрэннэр, хата билигин үлэ-хамнас барбыта. Аан бастаан уоппут этэ. Любой туохха проблема уот. Уоппу. Уоту үчүгэй тардан биэрдилэр, уже дьэ үлэлии, киһи үлэлиир уже. Ата нэһилиэккэ турар буола өссө туох буолчу, үчүгэй буолаа дии. Үчүгэй. Ханнар туора оҕо сөтө олары хаттардаах буолаллар. Уот иин таттарарга хайыгы. Ол иһин маннык Ол иһин бу уһаайба үөрэннэ хайааннар. Улаата үлэлиир баҕалаах киһи булан үлэлиэн сөп диэ. Аха. Оннук диэн этэ эрэнэллэр буолла. Онон ыччакка инньэ диэн этиэххэ үчүгэй оҕустук. Туох диэн. Үлэлээн, үлэлээн иһиэххэ наада главное. Мин биир үлэлээтэххинэ эрэ барыттаххар, туох эмит, а так үлэ суох, туох диэн олорумуохха наада кыраттан. Мин биир, а так били бэйэм бюджеккэ үлэлиибин буоллаачы. Ол онтон ол били бюджет эмиэ көмө хайыыр көмө буоллаа дии. Мин үлэлии сылдьаҕын, аччык эрэ тур ол быыһыгар манна оҥостон иһэбит буолаа биһи. Ол иһин онно үлэлии-үлэлии киһи үлэлиэн сөп. Холобура маннык туох оҥорон биһи уже бу аан бастаан боростуой пилораманан сыттахпыт. Онтон дьэ ити дробилкабытын ылан. Онтон трактор көмөлөспүтэ, тэрилтэм эмиэ тракторынан көмөлөспүтэ. Инньэ турар тракторбыт. Нэһилиэк өттүн бэйэ-бэйэтигэр эмиэ көмөлөсүһэр буолаа дии. Үлэлээн иһиэххэ наадатта. Туохта бартын бэйэбит оҥоробут эми аҕалыахха наада. Үлэлээн иһиэххэ наада. Вот оннук. Дьэ мин производство өттүн хайыбын. Тугу эрэ бэйэбит оҥорон таһаарыы диэн ону оннук эрэ токкуйдугун чэ билэ. Тугу эрэ оҥорон таһааран оҥорон таһаарыы суох дии саныыбын манна. Аҕыйах тем более дэриэбинэлэргэ суох оннук оҥорон таһаарыы тэтигэр хаһаайыстыбата үүт туох и то туттарыы эрэ буолла бэйэлэрэ оҥорботтор диэбит. Вот ол иһин барыта бэйэтигэр баар буолуохтаах диэммин хайыыбын оннук токкуйга киирэммин үлэлии сылдьабын. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, ол курдук бүгүн биһиги бу Төхтүр сиригэр-уотугар кэлэммит Василий Борисовка тэрилтэтигэр ыалдьыттаатыбыт БК Строй диэн, оттон Баһылайга баҕарыа этибит, санаабытыҥ барыта санаан хоту сатанан истин, табыллан истин, уонна оттон кэҥээн, хайдан, кырдьык даҕаны саха дьонугар сэргэтигэр уонна тыа сиригэр оҥорон таһаарыы баар буоллун диэн баҕа санаабытын этэбит. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһи маннык Василий Борисов курдук эр бэртэрин билэр буоллаххытына, үлэһит дьону билэр буоллаххытына, миэхэ Эр Бэрдэ диэн телеграм-каналгар булан киириҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ. Аныскы биэригэ өссө диэри.